Malanga lamahla sinivusele sinemukele tindzabeni tasemini lethula ngomsakato wetitfombe eSwatini TV. Libito lami ngingisamukelisiwe ngwakakhoza, ngihambisana naye Nelsiwe Lushaba, kanti ukhona naLinda Dlamini nato tindzaba temidlalo. Kulandzela ukuthi silo inkosi Mswati wesithathu sethule inkulumo yaso esiveni lemagcunzane emkhuhlane iCovid-19. Intatheli yemsakato wetitfombe eSwatini TV Sandile Makhanya ukhona ke esigodlweni eLutsitsini, kanti umbiko walena ndzaba lophelele sitawuchubeka siwutfole tindzaba tefuti sachubeka. Umhlonishwa Ndvunankulu Ambrose Mandvulo Dlamini uthi uhulumende welive laseSwatini sowahlukanise live ngetigaba letahlukene ngenhloso yekuthi leti tindzawo tihlaseleke kakhulu ngekwandza kwemkhuhlane i-COVID-19, lokufaka ekhatsi sifundza sakaManzini, tichubeke nekutfola lusito kuphindze kuvikele leto tindzawo letinye kutsi tingawutfoli lo mkhuhlane. Ndvunankulu kumemetelo lokhu itolo emhlanganweni nebetindzaba. Etigodzini totine teSwatini, sigodzi sakaManzini kwanyalo sibonakala singilesihlaseleke kakhulu ngekwandza kwemkhuhlane i-COVID-19, lekusimo lesesiphocelele hulumende kutsi yasibuke ngeliso lelibanti lesigodzi naletinye tindzawo lapho khona leligciwane libonakele landze khona. Ndvunankulu Ambrose Mandvulo Dlamini utsi noma tinhlangotsi letitsite emnotfweni welive setivulelwe kutsi ticale kuphefumula, kepha hulumende utawuchubeka nekuticinisa tinhlelo tekulwa nekwandza kwalomkhuhlane lapho ubonakala wandze khona. Hulumende ke bekunene sowehlukanise live ngetigaba letehlukene. Kunetindzawo lesithi tibuqaye kakhulu la khona lo mkhuhlane vele ugabuzela kakhulu. Leto ke tindzawo letifana nelidolobha lakaManzini nemachenzelo, lapho sesite nasibuka lokugula kwandze kakhulu. Uma sibuka nje laba lesebaphethwe ngilomkhuhlane, labaningi bakhona bavele basuka khona kaManzini. Bese ke sekuba nalamanye amadolobha lesiwa siwabeke esigabeni sekuthi wona lo mkhuhlane usengabi mkhulu kakhulu, kodwa ke nawo lawo madolobha atawuqhubeka sibe siwabukisisa ngemehlo lakhaliphile bekunene ukuthi awukhuli yini lo mkhuhlane, kodwa nje akusiwo labonakala anemkhuhlane lomningi kakhulu. Bese ke sekuba ke netindzawo la khona lo mkhuhlane usengekho khona kakhulu. Lokhu ke kwehlukanisa lelive noma ke letindzawo eveni ngalesigaba lesi kutasisita ukuthi sathi ukuthi ngitiphi tinyatselo lesititsatsako, ngimaphi emasu lekufuna sibe nawo kulwa nalomkhuhlane uma ngabe indzawo noma lidolobha lifakwe esigabeni lesitsite bekunene. Ndvunankulu ubuye wanxusa sive kutsi sichubeke nekutinakekela kutsi singawutfoli lo mkhuhlane i-COVID-19, kantsi ubuye wakhutsata bantfu kutsi bahlale bagcoke tifonyo ema-mask. Kubika Hlengiwe Ndlovu, Nasibusiso Ngubane, sisembabane. Hulumende welive leShayina sihlenge seTaiwan sunikelele live laseSwatini ngemasaka erice lange-210 emathani kanye netincola letilikhulu netindvuku letawusita abantu labakhubateke kungaboni emehlweni kuleli. Lomukelele impahla egameni lahulumende wakuleli kube liphini landvunankulu Impunga Themba Masuku. Lamasaka erice lang 210 metric tons labite imali letikitsi. Lamasaka erice lang 210 metric tons labite imali letikitsi letisihlanu temalangeni 5 million lanikelwe nguhulumende welive leShayina sihlenge seTaiwan kanye netitulo letilikhulu netindvuku talabakhubateke kungaboni emehlweni nato letilikhulu kutawusita kwelekelela emaSwati ladzingile ikakhulu kulesikhatsi sekubhedvuka kwemkhuhlane COVID-19. On behalf of the government and the people of Taiwan, it's a genuine honor for me to donate today 230 tons of rice. Etfula lesipho kuhulumende wakuleli loncusele live leShayina sihlenge seTaiwan, Jeremy Liyeng utsi lolusito lukhombisa budlelwano lobuchubekako emkhatsini walamave lamabili losebudlondlobele kakhulu kusukela eminyakeni lengama-52 leyendlulile. Welcome to all attendees and give heartfelt thanks for this special occasion of the last fortune. Ambassador Liang utsi live leSwatini nalidzinga lusito kumele balibambise ekutfutfukiseni inhlalakahle yesive semaSwati. The chance to participate equally and contribute the prosperity of the nation. Taiwan and the kingdom share this belief and are deeply committed to achieving United Nations Sustainable Development Goals. Emukela lokudla kanye naletipho egameni lahulumende, liphini landvunankhulu Themba Masuku udumise kakhulu kuhulumende welive leShayina sihlenge seTaiwan, watsi lolu sito lufike ngesikhatsi lesifanele lapho live lidzinga khona kudla ikakhulu ngobe neminotfo yemave iyantengantenga ngenxa yekubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19. Lesipho sifike esikhatsini lapho emaSwati ahlukumetekile, ahlukumetwe ngunaku lo mkhuhlane lokuthiwa i-COVID-19. Siyanaka-ke ukuthi nase kunalo mkhuhlane tikhona tinhlitiyo lesehlukumetekile khona, labo labadzinga usito lolukhulu kakhulu. Sithi loko siyakunaka, loko siyabona ukuthi kutawusita emaSwati afikelwe litsemba lokuthi imphilo isekhona nanyalo nemva kwe-COVID itabe soloku ikhona. Liphini landvunankhulu livetile kutsi lokudla kutawumikiswa etinkhundleni letimbili lekunguseLugongolweni esifundzeni saseLubonjeni kanye naseMkhiweni esifundzeni sakaManzini mhla tisiphohlongo kulesetulu. Umbiko uhlanganiswe nguZodwa Andlamini naMbonga Dube kuMatsapha. Umcondzisi wetempilo etiko letempilo Dr Vusi Makakula ucwayisa sive ngebungoti bekunatsa tjwala lebatiphisele bona etindlini ngekusebentisa titselo, kanti lokulandzela ukuthi kube nemibiko levele etinkundleni tekuchumana lapho khona abantu bachwishisana khona ngetindlela tekutiphisela tjwala kulesikhatsi lapho khona bungatfolakali etitolo. Esikhathi lapho live livale tintfo tsite ngekwetama kunciphisa kwandza kwe-COVID-19, tjwala abusathengiswa ngalokwetayelekile njengoba kwavalwa kutsi bucushwe. Labanye bantfu sebabuyele etindleleni letindzala tekutiphisela ngekusebentisa titselo letifaka ekhatsi emahhabhula, pineapple, ema-grapes, liphopho nalokunye. Dr Vusi Makakula, umcondzisi etiko letempilo, uyecwayisa kutsi bantfu batawutikhandza sebanatsa lokunye lokungakakaleki ngoba bafuna kudzakwa. Kuno-fermentation process, i-process lenzala liyatiwa wonke umuntu ukuthi bapheka kanjani nje tshwala nakusukela kuma-fruits. But-ke my problem lapho ngiloko ukuthi as that happens kunema-reactions laphekako lapho lamele ngaphandle kokuthi asakasesiko loko intended alokwakha le-alcohol, kutaba nalokunye losekwentekile lakhathi kube some other side reactions, kugcine kwenteke into longakhandza ukuthi ayisesi quality controllable and nawe ute le quality assurance yalokuthi lokho sengikuphisele kona kungiko yini. So we will really very much advise against this. Leave production of alcohol to professionals ngoba ngona atiko lokhu kwenta kanjani and they will be ultimately responsible should anything go wrong. Nasesitentela thine nje endlini, ewu, kungavama kusihluphahlupha nasesibuka. So that will be my advice of the Minister of Health. Magagula uthi kulesikhatsi betempilo bakhutsata kutsi bantfu behlise lizinga lekunatsa tjwala ngoba nabangalehlisi kuyaye bese kwehlisa indlela umtimba lotawukhona kulwa ngayo netifo. Uthi sive asiyekele kuphisa tjwala kubochwephesha bako kute batonatsa intfo lephephile legalekile. Letitselo tiyaye tibhicwe nashukela lowenta kutsi nasekulada agucuke abe ngulesitsako lesidzakanako. Loku nakwentiwa ekhaya akukaleki nemazinga ekuhloba nekuphepha akatiwa. Kubika Siphiwo Dlamini, titfombe nguMuzi Mkhonta, eMbabane. Malanga lamahle, sitawubuyela kuyo indzaba yetfu yekucala yaso Silo Inkosi Mswati wesitsatfu, lapho khona kulandzela kutsi Silo Inkosi Mswati wesitsatfu setfule inkulumo yaso esiveni macondzana nemkhuhlane i-COVID-19. Sinenzatheli yemsakato wetitfombe yeSwatini TV Sandile Makhanya khona esigodlweni eLudzidzini. Silo semhlaba ingonyama inkosi Mswati wesithathu malanga lamahle sesishiye live lijabule ngendlela lengakhulumeki kulandzela ukuthi livele libalele lilanga libalele liphume khona lapha esigodlweni elidzidzini. Yebo bekunene impuphe yemhlaba inkosi Mswati wesithathu seyuphefumulele umhlaba kabanti ngenkhulumo lethinze tingoni letahlukahlukene ikakhulu ngalo lolu bhubhane lwe-COVID-19 loluphethe kabi live leSwatini nemhlaba wonke jikelele. Malanga lamahle singathi nje kusuka ekucaleni isilo semhlaba sikuvete ngalokusobala ukuthi njengoba besithi sisebenta silawula hulumende ukuthi akaphuma ebheke ephi kuze ukuthi kutawuphepha sive nemnotho kubonakala ukuthi uyasebenta. Inkosi yemhlaba ithi beyisolo ilangatelela lolu suku lokuthi imane iphumele esiveni kutawuvusela wona emaSwati. Awu njengoba ngibite nine bemedia kwekwekuthi senginine le ndawo vele nikhombe live nelive nalo libona ukuthi cha akusho ukuthi noma le outbreak ikhona sengisikhohliwe angasikhohlwa sive njoba nami la ngikhona khona solo si sebenza wona umsebenzi nekubuka nesive ukuthi sonke siphilile siphephile nathi siphephile bantu ngethi wahlala kungabakhumbula awu bake singabe banjani ngelilanga sihlale sibakhumbula ngaso sonke isikhathi. Ngiko nje nalesiva bahlaba umkhoti nje njoba nje kunemaswati lale ngaphandle tigangeni lebekabonala ukuthi bekahlamba umkhoti abuka ukuthi ungabe babuya njani emuva ekhaya. Live leSwatini livele lathatha sinqumo sekwekuthi ke kude ngisho nalinye eliswati noma lilakithi eSwatini lelingakhala lokuthi ke ngathi ngifise kubuye ekhaya ngangalitholi indlela live livele limemetele kwekuthi loyo naloyo maswati lale ngaphandle live la kwenda konke lelingakwenda kwekuthi libasondzete ekhaya nje njoba nje nembala lenta njalo kulamalanga labasemaveni labahlaba umkhoti basho ukuthi awubafisile kubuye emuva ekhaya. Konke lokho solokukhombisa tindlela tothi kude lesimkhohliwe wonke siyamkhumbula lapho akhona. Asikagcini lapho nje singemaswati ngisho netive ngoba kuba netive lokukhanya ukuthi nato kuhlangabetana nalesimo nato dikhanza tisetila lakithi eSwatini setiswela tindlela kwekuthi ngabe emuva emakhaya sibuyela njani njengoba nje nelive leSwatini libe nesigaba lesibonakele ukuthi ke leto tive leto letibonakele ukuthi ke tibe nako kufisa kwekuthi usifisile kubuyele emuva emakhaya. Lenda konke lelingakwenda live lemaswati kubabambisa labo. Namuhla siyathi labanyenti babo bafikile emakhaya basemakhaya lokusikhuluma nemaswati alapha. Ngiyathi nesive ukuthi awu besingihalalisela njengoba nani ningihalalisela ngelisuku lebanye bebangibikela awu sithole ama messages sive siyahalalisa nebantu labayenti bese basho nelibandla belifike lingibikele ukuthi hawu sive sesimehlwana ukuthi hawu kwase kuthi nya kusekunjani inkosi lokho ngasi ayibona nje noma ifanele ukuthi sibone umhelwane uthi yele kepha ke naku namuhla uthi awu cha sinine nje njengoba nikhona sena uveleni layile live lonke kusawu nansi sifo seCovid njengoba sonke saba convicted ukuthi longasanga convict kulesifo sisekhona sisephilile nesive naso sinaso kakhulu emthandazweni nelive lonke lemaswati sinalo lonke ebekunene. Ngibikela umsakazo wangaphandle ngusandile Makhanya bekanazwela Masuku naThabiso Dlamini namxolisi Mavimbela lapha esigodlweni kaLozitha. Libandla lelibuka esikhwama sekuthuthukisa bantfu labasha, Youth Enterprise Revolving Fund, selikumisile kufakwa ticelo temabhizinisi ngesizatfu semkhuhlane i-COVID-19. Umphathi walesikhwama Bhekizwe Maziya uthi lesinqumo basithethe kulandzela ukuthi bantfu labasha nabasehla benyuka bafuna lwati ngemabhizinisi abo nekukhulumisana netimakethe kulo kuyimvo lengahambisani lengahambisa ligciwane umkhuhlane i-COVID-19, futhi lokho akuhambisani nemigomo lebekwe yilive laseSwatini yayo i-partial lockdown. Leticelo temabhizinisi bekumele tifakwe mhla ti-4 kulenyanga lesetulu, kodvwa ngesizatfu sekumkhuhlane i-COVID-19 timisiwe. Umphathi waleli bandla Bhekizwe Maziya utsi kute tinkinga lababhekene nato futhi nemali ikhona. Utsi lesinqumo basithethe ngekuvikela kuphambana nemtsetfo wahulumende bekunciphisa kuhamba nekuhlangana kwebantfu. Lokunye nje lokubanga lokuhamba mthombeni ngokuthi leli fomu lethu nase alitholile umlomusha, uthi angaligcwalisa aye emphakathi ayolisayinisa khona, hamba aye enkundleni ayolisayinisa khona. Nanasaletha lesicelo, usiletha noma emahhovisi ethu noma asimikise khona lenkundleni. Konke lokhu kubanga lokuhamba atikhaze asa kungasahambi yena yedvwana, sekugcina kutsi emphakathi bakhaze bakhona labantu labatawusayina bobandlancane. Maziya utsi lesinye sizatfu sekumisa kubhalisa kutsi leli bandla lisengakacali kwemukela ticelo ngekusebentisa likhasi langcondvomshina. Sengakacali lokwenta i-online application. Ku-applya kwethu konke kusase-physical, kusadzinga ukuthi balethe ngesandla abantu labasha ticelo tabo. Kwase sekuvele kuma kona lesinqumo sekuthi asesimise lokuvula, silalele ukuthi yendlulaneni lesimo sale mkhuhlane. Uncusa bantfu labasha kutsi nome kusemisiwe, labo labanelukhono lekutibhalela letinhlelo tekubuka kutsi emabhizinisi abo atawusebenta kanjani bangatibhalela, kwentela kutsi naselimemetela leli bandla kutsi seliyavula, konke kukhandzakale kutsi kuhleleke kahle. Uvetile futhi kutsi labo lasebazuza lasebacale kuyibhadala le mali babamisile nabo site sibe ngcono simo eveni. Etindzabeni kubika Lungelele Magagula naMuzi Mkhonda eMbabane. Lusito lwahulumende lekudla tawenta umehluko lomkhulu kubantfu labangephansi kwenkundla yaseNkilongo. Ngekusho kwendvuna yenkundla yalenkundla Sanziso Mamba, imithi lebhekeke ukuthi izuze ingema-700, 700. Mamba bekakhuluma nebetindzaba talomsakato nakachaza ngesimo sendlala bantfu benkundla yaseNkulongo lababhekene naso lesibangwa kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19. Lusito lokudla hulumende wembube latawuliniketa sive kulesimo lesilikhuni lapho live lilwa nekwandza komkhuhlane i-COVID-19. KunemaSwati leswele ladzinga lusito lwekudla. Tinkhundla tonkhe takuleli titalutfola lolusito njengenkhundla yaseNkilongo lenetigodzi letifaka ekhatsi eNcanveni, eMndobandoba naseLunkuntu. Tigodzi lapho litulu liyindlala khona lokwenta kutsi kube lukhuni kutsi kulinywe ummbila kulokunye njengobe kuyindzawo lelihlanze. Senziso Mamba loyindvuna yenkhundla yaseNkilongo ubonge hulumende ngalolusito, kodvwa ushito kutsi lesive sinyenti kunalolusito lolutako. Ukuthi batawukhona ukuthi banike bantfu imiti lengaba ngu-766. Mawubuka-ke iNkilongo iyinkhundla lengingasho lokuthi inemakhaya lamanengi. Mawubala 766, ngingakubeka nje ngokuthi singathi mhlawumbe ngumphakathi munye, noma sengingakhotha ngabogamula ngithi mhlawumbe abantu abangu-766 kungaba abantu labalaphana kubogamula. Asikabathinzi bophafeni, bomndobandoba, bogame 5, bomahlabaneni, bolunkuntu, bonqandweni, la khona kunebantfu labanengi. Siyati-ke ukuthi iNkilongo futhi iphindze ibe nemiphakathi lengu-2 lesemaplazini, lokungu-Ilovo na-Crooks. Kunebantfu-ke labahlala laphana kubo-Ilovo celeni kwale nkundla lendzala naba lokuthiwa kuseMangwaneni. Labo bantfu labeswele kakhulu, ikakhulu masikhuluma ngato tindzaba tako kudla. And-ke losokushaye kakhulu-ke ngiyo le lockdown, ngoba nabani lobeka khona ukuthi aphume ahambe aye kuyogogola. Siyeva phela kuma-wireless ukuthi kuthiwa asihlale emakhaya. Libandla leliphunga tehlakalo solo liyachubeka nekuhambela tinkhundla ngekusebentisana nabo babetikhulu kubuka bantfu labadzinge lolusito. Etindzabeni kubika Sondomlangeni kunaThemba Shabangu sisenkundleni yaseNkilongo eLibonjeni. Bosomabhizinisi bemdzabu bakuleli batse bacalile kufaka ticelo tekuthi batfole lusito emalini lengu-90 million emalangeni lelungiswe nguhulumende welivela kuleli kubambisa bosomabhizinisi labancane labakhinyabetwe ngumkhuhlane i-COVID-19. Labosomabhizinisi babonga uhulumende kutsi acekise tincabekelwane lebetibekiwe kutemabhizinisi lekuvimba kwandza umkhuhlane i-COVID-19. Kanti kuvakele ngelisekela lamangameli walenhlangano Hezekiel Mabuza eluhlelweni kuSile Breakfast Show. Hulumende uke wamemetela kutsi kunemali lengu-90 million emalangeni layilungisile kutsi isite bosomabhizinisi labancane labebasolo babhadala umthelo ngekwetsembeka. Loku wathi hulumende ukwentela kubasita kulesikhatsi live nemhlaba kusebhekene nemkhuhlane COVID-19. Bosomabhizinisi bemdzabu bayalujabulela lolusito kantsi lisekela lamengameli walenhlangano yabo Ezekiel Mabuza litsi labosomabhizinisi sebacalile kufaka ticelo tekutfola lusito lwalemali enkampaneni yahulumende lebutsa umthelo. Mabuza uyachaza kutsi le mali itholakala kanjani. Ngani badownloadela amafomu yalo, ngani basubmithile, sisangakawuthola umbiko ukuthi i-SRA bantu labasubmithile nabantu laba qualifyako, labakhonako ukuthi bangakhi nako konke. Utawubona lo mgomo lophumile lo ukuthi kuze qualify lapha ufuna ube ngumuntu lo submithile umthelo 2019, ube ngumuntu lo sabhadele leyo mthelo leso sikhathi sa 2019 June, ube sowubhadele nyalo, bese uba sekutheni kulama returns lo wasubmithako nyalo siku May, I mean kulo April, kube so wendile ama returns usubmithile for February, ubuka submithile nakhona up to date kule kulokusubmit nako konke. Lala bende iprofit lencane kwakhanza ukuthi lo mnyaka akwabi ngumnyaka lomuhle kubo nabasasebenza. Utawuthola lokho ukuthi bende inzuzo lencane, kusho ukuthi ke labakubhadele nababhadala ngale lomthelo babhadale according kulenzuzo labayentile. Nangabe ibe incane lenzuzo yakho, vele utawuthola lokho lokulingana lokho. Ake ngibekise ukuthi mhlambe utholakale ukuthi ubhadale 10,000, ibhizinisi yakho nayiperforma wazobhadala 10,000, so lo mthetho uthi uhulumende utakunika 25%, which means out of 10,000 lombhadele uzawuthola wena 2500. Nakulokunye, Mabuza ubonge uhulumende ngekutsi acekise tincabekelwane lebetibekiwe kutemabhizinisi letivimba kwandza kwe-coronavirus. Loku kufaka ekhatsi kuvulwa kwetitolo letitsengisa timphahla njengoba sekungena busika. Etindzabeni teSwatini TV, Ngithemkosi Mavimbela, ngiseMbabane. Inkampani yahulumende lethenga iphindze itsengise tibhidvo kuleli iNamboard yachubeka nekufundisa abalimi ngetindlela letihlelekile tekukhicita kudla lokusezingeni lelifanele kute live laseSwatini likhone kuba nekudla lokwanele nalelingakuthengisela timakethe temhlaba. Kanti lokuvakele ngemphathwa lenkampani Siphephiso Dlamini ehlelweni kusile Breakfast Show lomuhla. Enyangeni lephelile inhlangano yemave alabamhlophe i-European Union yanikelela tiko letekulima ngesigidzi semalangeni 1 million emalangeni lekelela live kutsi lichubeke kucinisekisa kutsi live laseSwatini liyatikhicitela kudla kulesikhatsi lapho khona emave emhlaba abhekene kwandza komkhuhlane i-COVID-19. Umphathi wenkampani yahulumende lethenga iphindze itsengise tibhidvo iNamboard Siphephiso Dlamini utsi kucinisekisa kutsi imikhicito yebalimi isezingeni lelisetulu nasetimakethe yemukeleka. Lenhlangano ngekubambisana nelitiko letekulima seyifundise balimi etinkundleni ngetindlela letihlelekile tekulima. So nyalo-ke sinebalimisi lesisebenta nabo bakaNamboard bagcwele lonke lelive. Saphindze sahlangana nebalimisi base-Ministry ka-Agriculture, nabo sabafundzisa ukuthi lizinga leliklabishi yini. Lo sikwentile nyalo sikhulise kuvakashelwa kwebalimi labalimile kutsi nje babonakale kutsi bayalandzelela letingoni tekukhicita ngalezinga lethu. Nabo siyabacela kutsi nabe banema-challenges, balimisi bakhona cishe lonke live. Sibambisene i-Ministry of Agriculture nathi ma-extension officers la lasebenta ngetitselo, tibhidvo netitselo senginamboard. Konke nama-NGOs wonke longumlimisi uyathi nyalo sisilimisa njani. Dlamini uphindze wakhutsata abalimi ukuthi bayilandzele yonke imilayeto yelitiko letekulima kute live litawukhona tikhititela kudla lokwanele. Kanti ucwaningo lwentiwe inhlangano yakamhlaba lebuke tindzaba tekudla likhomba ukuthi balinganiselwe etigidzini letingemakhulu 265 665 million bantfu labangahle babulawe indlala etinyangeni letimbalwa letitako uma emave emhlaba angayinakisisi indzaba yekudla. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samukelisiwe Khoza ngiseMbabane. Lesikhathi samanje sitawubuka leto letichamuka ngaphandle kwelive laseSwatini. Live kahle Afrika kubuka ukuthi selifike kubantfu labangu 50,000 labanemkhuhlane i-COVID-19. Ngekusho kwenyuvesi lenkhulu iJohn Hopkins, kusukela namuhla inombolo yebantfu kuleli vekati le-Afrika labanemkhuhlane i-COVID-19 seyiyandlula kubantfu labangu-50,000. Inhlangano yakamhlaba yetemphilo e-Afrika ivete kutsi lokukhula kwaletinombolo emavikini laphelile nanyalo kuyinkinga lenkhulu kakhulu. Bantfu lesebasishiyile emhlabeni e-Afrika kubikwa kutsi sebayendlula kubantfu labangu-2000. Letibuya eveni laseSomalia tithi live leSomalia selivete kutsi batawukwenta luphenyo ngendzaba yendiza yaseveni leKenya leyatiwa ngekutsi yi-Kenyan plane crash lebulele bantfu labasitfupha eveni laseSomalia. Mengameli walela live uthembise live laseKenya kutsi batawenta luphenyo lolugcwele ngalengoti yalendiza lebeyithwele imithi letsite eveni leSomalia nekutsi munye wemaphoyisa elive leSomalia uthi lendiza yadutshulwa. Inhlangano yetindiza eveni leKenya i-Kenyan Civil Aviation Authority ivete kutsi lendiza beyinenkinga yenjini ngeMsombuluko ngesikhatsi iya endzaweni iBadel, kepha basatawuphenya kahle. Litiko letekutfutsa eveni laseSomalia livetile kutsi lengoti ibe buhlungu kakhulu nekutsi hulumende walela live utawuchubeka nekuphenya kwekutsi kahle kahle kwentekani. Kanti-ke letibuya eveni le-Italy tithi bantfu labangetulu kwa-4 million eveni le-Italy kubikwa kutsi sebabuyele emisebentini ngemuva kwekutsi hulumende walela live acekise imigomo lebeyibekiwe yekutsi kuvalwe emagede nekumiswa kuhamba kwebantfu ekulweni nesifo i-COVID-19. Ndvunankhulu walela live Giuseppe Conte ucele bantfu belive le-Italy kutsi batiphatse kahle, bachubeke ngekulandzela imigomo lebekiwe nguhulumende. Lobikako nguTemalangeni Dlamini, titfombe titfolakala ka-France 24, DW kanye ne-VOA. Kubingelele ngikwamukele ngwane lomuhle etindzabeni takho tetemidlalo namhla emini. Ubingelelwa ngilinda Dlamini. Tindzaba. Mengameli wemidlalo wemphebeto kuleli Maxwell Jele utsi kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19 sekubavaleleke ematfuba ekuthola lusito lwemali lelinganiselwa ku-50,000 lelibuya enhlanganweni ke lengamele lomdlalo emhlabeni, International Tennis Federation. Sinembiko. Kuyimidlalo kuleli. Ngikusho kwamengameli wenhlangano yemidlalo wemphebeto Maxwell Jele, kulomnyaka wagadzile lusito lwetintfo tekudlala lo mdlalo echamuka kuyinhlangano edlalisa imidlalo yemphebeto lelinganiselwa ku-50,000 emalangeni. Manje nanyalo besivele sigadze yona equipment ye-tennis lesivamise kuyithola nje every year. Ngenxa ke yetindzaba tabo shipment lokuthi emabhoda asavaliwe, sigcine sikhulumisene nabo lokuthi le equipment asibayimise nje kancane. Equipment lena iphasi kwaleli hlelo lethu lesithi i-JTI program. Le equipment lena ke ifaka ekhatsi tintfo letinyenti, ifaka ekhatsi ama-rackets ekudlala i-tennis, emabhola ke lahlukahlukene. Kukhona emabhola la soft lalungele bona badlali abasangenako nje, bantfwana lokhandza ukuthi ba under 10 years, kube khona ke nema intermediary balls, bese kuba khona ke lawa emabhola mbamba e-tennis lesidlala ngawo nje nanathi sibantu labadzala. Kuphindze kufake ekhatsi ema tennis strings, ikakhulu ke ngalokuthi labo lasebakwatike kuyidlala lo mdlalo we-tennis ukhandza ukuthi bayadzinga now and again ku-restringa ima-rackets abo, so nema-tennis strings abakhona. Kuphindze kube khona nawo lo mshini woku-restringa lawo ma-rackets. So vele ngingaveta lokuthi i-equipment nje vele ledzingekako lena kakhulu kulomdlalo wethu. Jele uthi kukhona lolunye lusito bebaligadzile litawusita yona imidlalo ye-wheelchair tennis. What is worth mentioning this year is that we are accelerating on our wheelchair tennis program. So wakhona naku-wheelchair tennis kune-equipment lesesivele sesiyifakile, sesiyicelile ka-ITF, labayi-approvile, lefaka ikhathi these specialized wheelchairs. Leyo-ke idulile because i-total value yayo nje nasiyibuketa icishe ifike 100,000. Jele uvetile ukuthi inhlangano edlalisa lo mdlalo e-Afrika bekubheka ukuthi benawo umhlangano lomkhulu i-AGM eveni laseTunisia ngenyanga yaNovemba kulo mnyaka losetulu. Kwanyalo kude lenhlangano lokuvetile kutsi lo mdlalo itawuchubeka noma cha. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza, kanti umbiko ohlanganiswe libandla letemidlalo. Lesi sandza kutithola titsi licembu lase-South Africa i-Orlando Pirates likhokheke umbiko ukuthi lomunye umdlali wabo Ben Motswari usotfolakele-ke nalo mkhuhlane i-COVID-19. Umbukeko logcwele sitawutfola endzabeni tantsambama nga-7. Mkantshubovu esibhakela Mark Tyson utilungiselela-ke umdlalo na Brian Amatrida wase-Australia lebekadlala irugby kulela live. Sinembiko. Imidlalo yebhola yaseveni laseGermany itawubuyela kule nyanga lesetulu, kanti lokhu kuvetwe ngichancellor waleli live Michael Angela. Kubuyela kwanyalo kweBundesliga kutaba imidlalo yeligi kuqala khona e-Europe. Lamacembu savele aqalile kutilolonga, lapho khona kulamanye lamacembu badlali bebatilolonga khona ngamunye ngamunye. Le midlalo sekubheke ukuthi ibuyele mhla ka-15 kulomnyaka losetulu kuyenyanga yaMay. Kanti ngalesine lamacembu lang-36 kumele sahlangane kusetshenziswa i-video call kube ukuthi le midlalo ingabuyela ngesikhathi lesikahle yini. Kulechamuka emidlalweni yesibhakela Tislowa wadlala umdlalo wesibhakela Mike Tyson ngenteka abuyele adlale umdlalo wesibhakela, adlale kanye na Brian Amatruda waseveni lase-Australia lwate kakhulu ngemidlalo we-rugby. Kanti bambi labaningi sebawuvele bawubuke ngemehlo labovu lo mdlalo, batibuta thi engabe vele Mike Tyson utawudlala njani kwanyalo. Etindzabeni teSwatini TV kubeka Samkelisiwe Khoza, kanti itfombe titfolakele ka-DW, France 24 kanye na VOA. Malanga lamahle, tingangaleto tindzaba tetfu tasemini lebesiniphatsele tona. Siyathemba thinitfokote kakhulu kuhlalisana nathi etindzabeni. Nginguye Samkelisiwe Khoza, Ananelisiwe Lushaba kanye naLinda Dlamini, sithi nisale kahle.